Chaŋ ti zaŋ a yɛn zaŋ so ha. Chaŋ ti zaŋ n-zaŋ a yɛn zaŋ so ha. Bin kɔɣili ŋɔ. Kaman niŋ shɛli a ku niŋ ka m bi fiiliri yi. A ni nya o shɛm maa ka so yi gariti kpe n-nya, di ŋmanila ti zaŋ yi shɛli nina ti mali o nahi. A niŋ zaɣ kurili pam. Paɣa ni yaa ʒiya maa. Kaman niŋ shɛli a ku niŋ ka m bi fiili a ni nya o shɛm maa ka so yi gariti kpe n-nya di ŋmanila ti zaŋ yi shɛli nina ti mali o nahi. A niŋ zaɣ kurili pam. Ndo niŋ yomyom yaa eh mo so chɛni shɛba so wɔtuli viɛnyɛla tuma. Wula Najira wula. Eh? Wula. Muna kuma la makaranta kulin na. A shee ka bɔri ŋɔ. Ama bɔŋɔ. Di so maa ni chɛ kom maa n tiɛhi o ni lu maa o zuɣu polo n daŋ tiŋa to amaa zuɣu maa bi nyɛ daŋa ʒim n naɣ kpɛri o zuɣu puri maa ni di mii di bi tu ni ʒim kpɛri zuɣu puri maa ni to di mii niŋ shɛm maa naɣ ti zaŋ o mi n kpɛ ɛksiree n ti ŋmaagi o zuɣu maa picha ka nya din mali ka naan zaŋ o kpɛ tiata n ti niŋ zuɣu maa sɛjiri to ka pala ʒim maa ni kpɛri o zuɣu maa ni maa di yi paai dabaata ka ti bi tooi niŋ o sɛjiri maa n tiɛha n nina zaa ni je shɛli maa din ti niŋ X-ray maa mi di mini surgery maa n tiɛha health insurance bi gbaari li X-ray maa picha maa ŋmaabu di nyɛla 5 million 500 Ghana cedis di ŋmaai naai ka operation maa surgery maa ka di nyɛ 150 million n-zaŋ ka o ni kpɛhi ka tana niŋ surgery maa ka pala A ni yɛn ʒimi maa ni kpɛri o zuɣu polo maa, di yi paai daba ata ka ti bi tooi niŋ o sɛjiri maa n tiɛha ti ni bi bɔri shɛli din niŋ. Di zuɣu kpaŋmiya yi maŋa ka yi zo yomyom m-bo laɣiri maa na ka ti niŋ o sɛjiri maa ka chɛ saha ŋɔ zaa o na ka o maŋ. N zuɣu lɛbigimiya. Din bala maa ŋuna 5 million 500 Ghana cedis din kina ka o zaŋ na first 5 million ka yɛn zaŋ na ka di ŋmaai o picture maa di after x-ray maa ka di zaŋ o kpe theatre nti niŋ o surgery maa. N zuɣu lɛbigimiya lɛbigimiya. Musa! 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 Wula wula. N ti bo laɣiri ka di zaŋ chaŋ ashibiti ni Naawuni zuɣu jina sarati maa ka sarati bihi m-bala. Shee nya Musa yiɣisimi a. Musa nyini yin ka yɛri maa kula jɛm. Ma wula m-bala. A ka yɛmbo. Kara jina so ka nyɛ shɛm maa. So wa ka bɔri ni niŋ. Ni niriba n ko wu ni chengi. Ul. Ka di niŋ ka di yɛn yo ka yiho. Ka bi niŋ niŋ bi yɛn niŋ o zuɣu eh operation. Ul. Naawuni din ŋɔ ma naan kpi ka o zuɣu mɔri ba naawuni zuɣu n ka lala liɣiri. N ku ʒiya la cheen ka naawuni zuɣu. So to a bi chɛ ka o kpi ha domi nyini maŋmaŋ mi ni ŋmɛ najila ka o guui maa to zaa so bi mi o ni kpaai luɣu shɛli polo so ti ku ʒimi ti wum ni jina nyɛ sarati ka bi zaŋ o chaŋ ashibiti bee ka laa ka ti zaa ʒiya so o ni kunna maa a mi suhu yiɣisimi shɛli o ni mali kunna maa a bi mi to di ni nyɛ o di kunna maa ka di nyɛla man ka o yɛn ti daŋ bee nyin ka o yɛn ti daŋ a di mi. Ka Naawuni daŋ ŋmari noli. A nyɛ bo, hal a ni ʒiya yɛri yɛtɔɣ shɛŋa zaa n-ŋɔ o kpiya, dama a kana ti lihi suhuyiɣisili shɛli o ni mali kuni maa na. Ka Naawuni je ni lala sababiya maa di paai ti, ka o daŋ gbaag o maa. So nyin ku chɛl o bɛ ti ku lahi ni jina kani a. A nya ʒim maa ni kpɛr o zuɣu polo maa, di paai daba ata ka ti bi tooi niŋ o sɛjiri maa. N tɛha ti ni bi bɔri shɛli din niŋ. Maamriya. Maamriya. Bema. Kuro. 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 Wula. Ka su shɛli nyɛla Ka kana ti kpe bɔɣa bɔri kpe. Burom zani ka alaafee ka bɛ niŋ operation di talahi ba maŋa ka n ti biɛhigu. N ni bɔrila laɣ shɛli ni yɛn zaŋ ti fa n doli maa Ka bari maŋ nya ka di nyɛ laɣiri zuɣu. Ok, di ka taali ka n lee taɣi ti bari maa sɔŋ ka ti chaŋ a ti ka sɔŋ a biɛla ŋɔ. Di chaɣ Dagbaŋ maa, a wum n ku bɔri ni a ku mali suhupiɛlli. Eh, nyin ba bogi ne sham maa. Eh? Di ka serious da. Eh? Yi bɔri ni kɔŋ yi biɛli maa bo. Doctor kpahim solo. Eh? Zuɣu nyɛ dibata maa ka yinim ban so napɔŋ bi nɔna. Eh? Din yɔri so ka ti maa na. N nyɛ ninvuɣ so ŋun yɛn bo laɣiri maa ta ka di niŋ. Di zuɣu n ku tahi ti maa na. Di zuɣu ka ka. Laɣiri maa ni bo n-ta. To ti chaŋ ka shɛ sani. Ka a ti yo laɣiri maa ka a ku ti boli a mi. Shɛm. N bɛ fa waɣili pam. Wula. Dɔkta. Wula. Dɔkta wula. Chɛ ka suhu doya. Ti nya zuɣu suŋ. Surgery maa niŋya successfully. O nya alaafee zaa. Di naai niŋ bomiya kom shee n-hiisi tia wumya niŋla yomyom o na vihimi ka di naai ka Paɣa ka booli ku muɣisa zuŋɔ daba ayi ni o gari chaŋ polo n nyɛrila n ʒi kpɛ hali ni ti lahi kunna gba ka a na kuli ʒiya. Ka a niŋ o. Kpamba kam kpɛya paasita nima ban bila mi ni gbaari shɛm di zuɣu n dii kamina ti ʒi tia ŋɔ gbuni saha shɛli kam. Ka daa zaŋ afa. Bɛ tu ni a zaŋ afa. Amaa chɛ ka n yɛli m mali ti daafa so ŋun wuhi ti kari o nyɛvila. O tooi niŋ lala binyɛra ŋɔ. A yi chaŋ ti paai o, o ni niŋ a ni bɔri shɛli taba. Amaa a ni chaŋ yi ni chɛ ka o baŋ ni maa yɛla. N ku chɛ ka o baŋ. Ku nyɛvila boo. Yi ku chaŋ ti bɔhi ni m bɔrila a ka a baŋ. O ni mi puuni. Chɛliya chɛliya ka yi ni ku chɛ a banya yi yɛn kuma mi yi yɛn kuma mi. Tina, ka a ni yɛla yɛtɔɣ shɛli ni a yimdi yɛla ni maa, a ku yi di yɛla ni. Eh? Yɛtɔɣ shɛli ni dola, yaa yimdi yɛla, yimdi yɛla ni maa, a ku yi di yɛla ni. A pɔri pam, naɣizu ni a yihi m paɣa. A niŋ dibili pam, a niŋ dibili pam ni mani ni a yihi m paɣa. Naawuni zuɣu ka n yɛra maa, so yimla a yɛtɔɣa maa yɛla. Di chɛ ka m mini a ti mali tabili a yɛtɔɣa maa zuɣu. A wumya? Yaa chɛɣiri kpi a tibili ni, a tib vali ni ka n yɛra, yaa yim di yɛla ni tɔɣ kpɛma. Ka naɣila m pala jaago dahali. Man dee di nyɛ jaago dahali. Jaago ni gahim tim mina yili ŋɔ dundɔŋ ŋɔ ni ka naɣila ʒiri. Tɔɣ kpɛma, yɛli ni nyaɣisim pam ni a dima pina shɛli maa. Yɛm ma ni ku dɔɣite ka nyin yirina ka vari maa. Mani tombu ka n dɔni a shɛli. Ka di boli jɛm muna sunsuuni ka bɛ kana ashibiti maa nti taɣi ma hali ka bɛ ti yihi ma. Bɔbu ka m-bɔŋɔ. Ka di yɛtɔɣa shee bɔŋɔ. Di yɛtɔɣa shee Ka di bɔŋɔ. yɛtɔɣa shee Di yɛtɔɣa shee. Ka di yɛtɔɣa shee bɔŋɔ. Dɔɣitɛ maa. Yɛli yɛla yɛtɔɣa shɛli maa, yaa yihi ma a nuu ka chɛ lala yɛtɔɣa maa. Yaa pɔri pam, eh, a pɔri pam ni a kpɛri yɛtɔɣa shɛli ni maa. Daa zuɣu a pɔri pam ni a yihi m paɣa. Naawuni zuɣu ka ya, yaa pɔri pam. Di ti chɛ ka n zaŋ o kukoli, eh, n-ŋme sooŋga. Dɔɣitɛ maa, a zaŋ o kukoli n-ŋme sooŋga, n daa zuŋ bɔra. A nya mani, n ʒiya yɛla puyi, eh, a nya, eh, eh, a nya muna, eh, ŋun lee bi yi yino, m po naw pam, di nyɔri yino. Po naa ŋmari shili pam, ka di nyɛla nyin yɛn ku o yihi bee? Ka di nyɛla nyin yɛn ku o yihi bee? Ʒiri ka ŋma o. Naɣ zuɣu a ŋmari shili. To a nyɛ ti zaŋ maa. Chɛ maa ka sɛ Ma pun yɛli ti zaŋ m po Naawuni ti ku tooi lan sa di ti di pa chiyaama dali. Eh, ti ku tooi lan sa di zaa di zaa ti. Ni zaŋ yɛtɔɣ shɛli n-taai m-bala. Kpɛm di nyɔri yili ŋɔ. Jina, m po Naawuni, a nyɛ shiri, di galisiya a noli ni pam ni a tooi yihi m paɣa ka n ʒiya lihir a ka a yih o, ka di yɛn yi pɔi ka yɛn be di ŋmari shiri. Naɣizuɣu a ku tooi ŋma ma shiri. Jina, a boli n-nyɛ o? Ka wula ka yi mali yɛltɔɣa ka n wali nyɛ je ni yi yimdi yaa ka yi zaɣisi ni yi ku yi? Eh? Bee yi bɔrimi ni yi ku ma? M ma toya n-ku a. Ka wula? M ma, Naawuni zuɣu a ni nya yɛltɔɣa ŋɔ maa, m po na n suhu yiɣisiya pam. N suhu yiɣisiya pam kaman zuŋɔ daba ayi. A nya binshɛɣu, ninsal kam ŋun bɔri ma, Naawuni zuɣu ŋun bɔ ma, m bi bɔri binshɛɣu din yɛn dama a nyɛvili yili ŋɔ. N ŋɔ yaa, a beli ni muna ku yi yili ŋɔ. A nya muna yaa, so n-kani yɛn yɛma na muna ku yi yili ŋɔ zuŋɔ. M ma, m po n yab tɔhi m-bɔri jɛbu. Eh? Di voligu n-kani yɛn yɛma na muna ku yi yili ŋɔ. Di ninsal kani bɔ zuɣu ka di ku nyɛ bɔ zuɣu ka di lan yɛn jɛ ni o ku yi yili ŋɔ. Kɔyi jina, jɛhigu bɔɣa voli maa. A tɛhila bini diɛmdi ŋɔ. N boli na ni o ti fo ŋɔ bahi ma jɛma ka ti yɛri ma. A ŋmari shili Shiri pam. naa mali kpaŋmi o. Barigu ni ka a noli yiɣisi maa. N yi yili dini. Eh? Yili din ka a yɛn o n chaŋ ya. Eh? Di yaara a noli ka pɔhim yirina din ni yoli. N yi yili dini. Mo yɛli ka a ku tooi yili yili ko yɛn n yi yili o n chaŋ ya polo. O yi yili o yaɣa yɛn chaŋ. Eh? Wa ka je o shɛm maa? Nyaŋ maa ka tiri pun ku gbubili zaaha. A daliri di ku nyɛla dini ka a yɛn o Ni bɔri ni a baŋ shɛm a dɔɣiri kpɛma. Ni bɔri ni a baŋ shɛm. Eh? Man ni ku ʒiya yɛ muna n yɛ yili ŋɔ, o n yɛ yili ŋɔ. Muna bi yiri yili. O n yɛ yili ŋɔ. Muna bi yiri yili. Dɔɣiri kpɛma teemi ni a biɛri pam. Muna bi yiri yili. Ya biɛri pam. Dala bia ŋɔ ka a zaŋ taɣim ma. Eh? A zaŋ muna n-taɣim ma. N zaa ku ya biɛri biɛri. Chima, a zaŋ muna n-taɣim ma. Wula. Taɣiri ma. Tɔ maa Naawuni yuya ka ŋun yɛn tiba ka o na be o nyɛvuli ni. Domi ni tiba. To nyin lee biɛra, nyin n-lee biɛra, Naawuni nyin lee biɛri pam gba. N waya. A ni daa do ashibiti maa ka yi daa kpi m-puhi naan diraanso. Diraanso! Diraanso! Wula ka n lee yɛli ba? A bɔri ni n kuri ka bɛ lahi. Shɛli ka o bi chana. Luɣ shɛli ka o bi chana. Ni daa do ashibiti maa ni daa kpi diraanso. So. A paɣa ŋɔ zuɣu. A paɣa ti ŋɔ zuɣu. N paɣa maa zuɣu ka n yɛli lala maa. Kara yi ku chɛ ba o. N paɣa maa zuɣu ka n Yi yɛli ku lala chɛ maa. ba o. N ma to yɛli mo. Maa mini ka o kpe n-nyɛ ma. Dɔɣi kpɛma, n mi na ka n chɛ nya. Amaa a niŋ mistake. M po n na n zaŋ a paɣa n taɣim ma. A ni niŋ a jɛli. Nyin daa niŋ fa waɣili n zaŋ a paɣa taɣim ma. Nyama. N zaya. Kuna napɔŋ bi vuri luɣ shɛli polo. Nyama. Eh, to chɛla m ma. Di ti chɛ ka n yɛli ya ni ku yɛli yɛtɔɣa shɛli o. To. A ku yɛli ti a ni ku yɛli yɛtɔɣa shɛli. Eh, jina yɛn bɔhimi. A malila muna ku be yili ŋɔ. O ni yi yili ŋɔ, o ni yi yili ŋɔ maa. Ka n woli maa je ka a ʒiya ni chinchina a shee o yi yili ŋɔ. So a daliri gba ku nyɛla dini ku yɛlim ma n ŋɔ ka muna be ka n suhu bi gbaali ka n yɛn ni o yim yili ŋɔ. To m-bo. Ni di bɔri ni a bɔhi yɛtɔɣ shɛli din ka a bɔhi ma. A ba, di tu ni a niŋ hankali Ni ti yihiri nir yili ni, di tu ni a niŋ hankali ka zaŋ a suhu sɔŋ tiŋa ka bɔŋɔ kariti o ni daliri shɛli zuɣu. Maa yɛn naan daliri nyɛ din ka n kariti n Salamu alaikum dala. Wa alaikum salam dama. Oh, dala. Wa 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 wa. Marhaba. Abba. Mon buwa fu mo harare. Ah, amina. Eh. Wo. Ana na kafta. Dama de na ba su lu ko. Mo mo ne zir pam. Abja. Na, dala. Ala fi. Wo. Abba. Ti da me ma tan ku yina han zo tabla ni. To ka zo zo ga ya. Na, amina, ka yo mo be wa. Ti bi ra be wa. Bon fa. Ami kana tusa. Dama de na ba su lu ko ku zan. To dun muna. To. Wa yibo. Eh. Eh, amina. Sanma. Lamuna amina. Zam zamba. Abba. An yan Dagbaŋ duu paɣa ka o tumdi kali tuma. Wa wura ma mi. Dagbaŋ kuɣili ha, a paɣa daa yi tahi naŋgban suuni na ni o ti tahi. Bɛ o paɣa maa daa ka. O paɣa daa yi tahi mi diri. A'a. Ka ka daa daa bi nya ti bani maa ni niŋ maa. A daa bi nya li. A daa a a bar a ba a ma daa yi tahi bindira maa ni o ti tahi ba. A ba maa yɛn chaŋ ka o ŋmaai dipo. Bika. Kam ti pun ku deei. Ai kai kpɛrili. So Bika. paɣa maa dimla bi dibu. Ti yɛn do Naawuni pun di ka o puli niŋ gɔŋ. Chaɣimli ŋmaai bindira ŋɔ di ka ti naan doli. Ai ma ma pun dimi ni ku niŋ maa ka n pun dimi ka zaŋ o gba dinna. Ka dim maa yaa ŋmaai ŋɔ maa di ka ti naan di. Ai yan pun dimi ma ni di maa pun yaa yɛn dimi. N ku tooi lan n ku tooi lan di. N bi gbaai. Yɛn taɣiya pam ni n ŋmaali n ku tooi lan di. O dini m-bala man pun dimi. Amiliya, dim bindirigu. N pun dila. Ya ŋma shɛja, ya ŋma bindirigu maa di ka ti naan di. Lala ka n yɛra. Jina, wula ka a ti ka a di? Wula? Amiliya, dim bindirigu ŋɔ ka pala hei. A ti naan kpɛri n yɛli, dama pun kanna yili o ka ti diri bindirigu. Piɛla, Dagbaŋ bi yɛrimi yaa ni din be duu yɛli mi biɛrimi. M bɔri ni amiliya diya bindirigu ŋɔ ka pala hey! Jina, kaman di nyɛ binshɛɣu kam, a binshɛɣu ku beni a yi. Ɛhɛn! Ah! Chɛ amiliya di bindirigu ŋɔ pɔi. Nyini, yaa dim bindirigu ŋɔ pɔi ka ti naan di li. Eh, nyama to ku ŋmaai yim ka yiɣisi. Ŋmaama ŋmaama. Ai ma n pun di maa di zuɣu ka n yɛn N pun ŋmaami yim. Ai n ku tooi lan di li yaɣa lee ŋmaali na. N ku tooi lan di li. Eh, ti turi ni vi ka a bɔri ni n viigi a gbuni yo. N vi n gbuni bɔɣu niŋ. Eh, a bi niŋ shɛli. Eh, amiliya. Ma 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 ŋuna man je tɔɣa di Nyama. kuma ti ti man yɛlli man bi bɔri yɛltɔɣa. Eh, kam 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 na. Bye ma. Dim bindirigu. Yaa dim bindirigu maa, laa ka n yɛli maa. Di saha di wuhiya ni o ni ʒiri yɛli ma yɛltɔɣa shɛli maa bee o ni kaman o ni tɛhi shɛm maa laa ka a shɛbi niŋ maa bee ka laa? Ka pali laa bɔ zuɣu ka yɛn yaa yaa dim bindirigu maa ka a zaɣisi? A nya a yɛn zali la zabiri dibaayi ko eh ka a di bindirigu ŋɔ ka kpalim di ni bee ka a bi di ka yi? N ni pun di maa. Jama, Dagbamb n yɛli ya. Na tahiŋ daliri dola niŋdiri maa. Naawuni pii ma bahina ya eh na ti faai a nyɛvuli bahi. A gba ya. Domi din tahi ka n yɛn yaa mali dim bindirigu maa ka o zaɣisi ni o ku dili maa, o mɛri m biɛbu ŋɔ ni. Kaman ku niŋ kam eh kichin maa noli maa Naawuni zuɣu m baɣa n lihira ka a niŋ binshɛɣu kam ti niŋ. A gba ya. Baɣa yi zuŋɔ paɣaba yi bɛ shɛm ŋɔ. Nyama, biɛri ka ni a ni yɛn zali zaligu buyi buyi ko ka a pii ka a di bindirigu ka kpalim yili ŋɔ bee ka a bi dili ka yi muna biɛhigu din kam a ni di nyin di Boya Piɛɣu sima Piɛɣu pansɔrɔ. Di sɔrɔ. Pansɔrɔ. Bina o paai yi. Maa mina. China. Na o maa sɔrɔ. Na paai yi ŋɔ yi. Kama mi paai kana so n-di ko n-kpe. Zon sɔrɔ. To maa di so mi kan kana maa. Bee ka la. Ka di zuɣu ka yɛn yɛn Naawuni pii maa bahi na nti faai a nyɛvili bahi. Yɛn yɛla ŋɔ bahirila buta. Buta m-bala. Niriba ni yɛri ka nyini ŋun yɛn zo simo ka a maŋmaŋ ti di Di saha yi shiri m pa shee ka din pahiri anahi maa ŋuna ka so bi nya o ka o di nyɛvili. Di zuɣu di tu ni o ka o. Naawuni ni dolisi o ŋun taɣi buyi maa ka o naan Isma. Jama ka daa ku wum a kpaŋ sɔrɔ ka yɛn yihi marafa bee bɔɣa n yihi ma biɛɣu. Ma yiri o nɛma ti o ka o O niŋ sɔrɔ. Isma. Isi. Isma Isma. Naawuni nyɛ n gba. Binshɛɣu bɛ n kpa n gba kpaŋ. Chɛma. Nyini. Chɛmi chɛma chɛma. Kuma ma ma. Chɛma chɛma. Ah. Ku yɛn shini kahi ni viɛl ʒiya shɛm ka ku tooi ŋɔ eh Chɛli o daa o daa kom maa ah ma man gɔri maa zuɣu gba kaman ka a na ti chabisa ya biɛɣu ma sa chɛmi ka ŋɔ gba ti lahi A baaya n bɔri ni a baŋ na nyin ŋɔ n bɔri ni a baŋ daliri maa ka mini ma ni Najirao ka ti yi yino ka chɛ a yili taa Kaman ni be gɔrim yaɣa nti kuna ka di nyɛ muna ka a kpuɣi m maŋmaŋa ni be ti ni. Dagbamba yɛrimi ni a yɛli nayiŋ shihiri dima, amaa mɔɣu n-shihiri dima. Ni zaŋ ma ni najilaɣu ka ti yi yino ka chɛ a yili taa ka a nyɔri ka gam ma. Ni ma yɛli ba shɛli n-tiri a m-bala. N-zali ka n ku ni ti zabila dali la. Karimma ka a nya tapaɣa ŋɔ? Eh? N zaa bi zɔri nira boo? Wula. Wula, wula. Mama Najila n ku gbubi ma jɛŋ ŋɔ buri maa. Najila, ka a mini ma laɣim gbubi muna n buri o maa. Najila n labi ma tapaɣa. Nyini, a kpe baa ka a labi o tapaɣa. A kpe baa ka a labi o tapaɣa. Eh, ka pali duɣu yili zuɣu, a na tum mi o tapaɣa. Mani ka a nyɛ maa wumda. Zaɣ kpɛma a yirigirimi. Abba jini, ka ŋɔ nim zaa niŋ ka a bi yɛli ma. Di san ka yɛn yɛli ŋɔ. Di san ka yɛn yɛli. Ma daa tu ni face maa zaa. N ku tooi yɛli. A ti tu ni a yɛli ma bɛ. N bɛ ji ŋɔ ka a bɔ bia ŋɔ. Kan kura ti nyu a gondi tuna. Nze yɛn dɛbi a na a nɔya biɛri n yiɣisi ka ku tahiri la. Dɔri kpɛma to zo ka ni yɛra yaa biɛra yaa ma n bɔri ni a baŋ binshɛɣu zuɣu din tahili ka a biɛri ma mani n mi ni tiba ba mi yɛltɔɣa maa hoo n daa tɛhila muni o yɛn taɣimi Ti zaa ni nyɛ ninsalinima amaa ti tumdi m-barigira. Chira, bɛ ni ku yɛra ka a zaɣisi ka yɛra n-dariti a maŋ maa, a luɣili kam nyɛla A nyini. ka ya m ma, di bi tu ni a yɛri yɛtɔɣa n suhu yiɣisiya pam yɛtɔɣa maa zuɣu. Ai, ku tam. Daa lan ʒiya kaman n kul nyɛ n-ʒiya nyɛvili ni ka so bua, ka yi shɛb gba gɔri baa ku kana ti nahim ma bɔ zuɣu? N ti tooi saɣiya. Ku yɛli ma ka m mi shɛli chihi. M ma, dɔɣitɛm ni tahiri maa yaa, eh, ni kura yili ŋɔ, m bɔri ni n zaŋ yɛtɔɣa n-ti dɔɣitɛma ka o niŋ hankali. Ka o bundaan taba, o jɛri taba ka bɛ niŋ hankali. A gbaaya ni kuna yili ŋɔ ka di ti nyɛ muna ka a bo. Bo so tahili ka o chani yɛtɔɣa. Bo so tahili ka o chani yɛtɔɣa. N daa dolo n biɛla biɛla ka ya ninsal ŋuna o taɣira. O ni daa zaŋ shɛm kpaai n yi kpɛrila na yɛli tooni ka o taɣi ka ti nya ashi o ni taɣiya buɣim na o bi niŋdi hankali ka di nyɛ ŋun taɣisila buɣim kpara ka kuhi o dɔɣi kpɛma ka pari o zuɣu. Di saɣiya, di saɣiya, ma, Naawuni zuɣu chɛli n taali pam. N daa bi mi n suhuri ni. Mari je sandaa maa. A je dɔɣi kpɛm sandaa n po Naawuni zuɣu ka ŋmanila nya. N je sandaa maa. N je dɔɣi kpɛm sandaa ni ka ŋmanila nya. Abba m biɛla abba. Bɔ zuɣu ka shɛchɛbi ŋɔ ku tum ti biɛrim maa ka a je o sandaa ni. A je dɔɣi kpɛm sandaa ni Naawuni zuɣu na bɔya ma shɛchɛ. Ban daa tum ma ka o dɔɣi ma ti je o sandaa ni. A lan tuhi so mina ni zabi ka tuhi so ka kpaɣi ba na. Chɔ! Nyini, naa yiɣisi jijima laa ka bi jɛra maa, daba ayi ka bi jɛra maa. A wummi Dagbanli? Bɛ yɛra yɛtɔɣa bi wumna, pagɔri baa. Dagbaŋ zuɣu ka n baŋ na pagɔri ni ka a zaŋ na maa. N baŋya. Naa yiɣisi yi nyini la mɔ dindam Ai, to. yiɣisi maa ka bɔɣili n Chaŋ yiɣisi yi. N yi wula, wula ka n daa pun yɛli ni ka a piri jiri mɔɣiri ŋɔ lan zuɣu. Ŋun jiri mɔɣisi ka kum kɔbili ŋɔ maa zuɣu. Naawuni zuɣu n yihi ma sin ka yiŋ zaa nya bee ka lala. Ala, a ŋɔ ni yɛn yɛli ka a niŋdi ma yiriyira biɛla na tooi a? N yab jaagɔ bi gahim tim mi na? Eh? Biɛla di tooi a? Ana Bia ŋun Yisma nina bɔɣili ŋub ka yɛla nina. Yisma! Yisma. Eh, dɔɣi kpɛma ni bɔri ni a baŋ shɛm yaa zuŋɔ ya ŋuna ni bɛ yili ŋɔ bɛ ŋɔ yi yili ŋɔ. Ŋun kuli yimi ʒiya ŋɔ o ku lan gbe yili ŋɔ ni a yi hali shɛriga a bɛ kpa yi a na ni kpahi ta paɣa dan turinga shɛma abu abu yina Dagbaŋ ni yaa bɛn kpa hali binshɛɣu yi yima laa A ku yo ti paɣa luhi tiŋ a na ni kpahi ta paɣa ti zaŋ basa wara bi na ko tɛn bɔ o labirina. Yaɣa n-chɛ. Hey! Eh, ka wumya ka wumya Bia o daa kuli kpɛhimala buɣim ni. Ai, ma buɣim ni ŋɔ yi kpɛm ma dɔɣitɔ ka a bi mi ni a kpɛ buɣim ni ʒiya ŋɔ ni pa niriba ka a bo a bo niriba ka a ku bɔra ka bi ti tim sandaani niŋ ma a ti a biɛɣu kpɛm a sa nya gaafara. N ti a yɛla Ma ma biɛni deeya ŋa ma deei sandaani maa ma o deeya. A kuli Ka kuli maa paɣa so n-ti yɛma dɔɣiri kpɛma na niri daa kpɛhi shituma diri so. So yi saɣiya yimdi yaara di saɣiya Naawuni zuɣu di saɣiya. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Afa, Naawuni deei suhigu. Ni kana maa, alaafee kanna ka n kana maa. Amiliya bi so yɛla ka n wum a sani, ka kana ni n ti suh a, ka bɔh a nyɛ nya lala amiliya bili maa o shiri be a sani. Iin, o be n sani. To, ka o yi be a sani, wula ka n yɛn niŋ n-nya o? Man ka a bɔri bee ŋun ka a bɔra? Yɛlimaŋli, yi zaa ka m bɔra, domin nyin ka n yɛn nya ka a lɛbi dariga ka n dola paai lala amiliya ni maa. Afa, n suhir o ka daliri din lee chɛ ka o ti be a sani. Afa, o malila ninkpeensi. O zaanila n soli zuɣu m-paɣiri paɣibu yuŋyuŋ. Dahin shɛli ka n ti garita, ka o paɣi paɣibu maa ka kpaai kom chana, ka m mi suhu yiɣisi ka n zaŋ o na ti niŋ kpe ni o di wahala nti kpalim din ni ka o taba ka bɛ saai. Afa, tim suɣulo. N yɛn suhi a mi domin ti zaa ni nyɛ musulinim la zuɣu. Ka ti toondan nyɛ Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam biɛɣuni o ni so yɛn suhi deei ti ŋɔ zuɣu ka n gba yɛn suhi a ka a chɛ taali m-paŋ ti min o zaasa ka zaŋ o zaŋ ti ti ka ti zaŋ o kuli. Afa, n wum a ni yɛli shɛm. To amaa din niŋ ka Naawuni tibig a ka zaŋ Alikuran shɛli ti a ŋɔ maa, n wum a ni yɛli. Afa, a yiŋ zaŋ na ni kpe a paɣibu na n-wuhi a nini so. Amaa zɔri n-zo ŋɔ maa, o zaŋla niriba ka bɛ ti yiɣisi n-suhi ban ka dunia bukaata bɛn labi ti mali maŋ ni bɛ ti deeg o kuli afa ka n zaɣisi. Naawuni ni tibig a ka zaŋ Alkur'aani shɛli ti a ŋɔ maa zuɣu ni zaŋ o ti a ka a zaŋ o ti a. Amaa zɔri a yi sunsuuni pam. Ni a zaŋ ninvuɣ shɛb ban ka bukaata nti nahindi man yɛn chɛmi nyini ŋɔ ka a di dunia wahala ka niŋ hankali. To amaa a fom o zuɣu. chɛ binshɛɣukam. Afa! Chamiya. Salamu alaikum. Allahu akbar. Allahu akbar. Wulitira. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nduma Naawuni zom ti nambɔɣu. Ti ni ku yɛn yɛli shɛli m-baŋsi daadamanima nyɛla kamani m banima, m manima yi ni dɔɣiri ti ŋɔ maa zaŋ yi zaŋsim niŋ ti wumsibu puuni. N nachintaba, ti gba ni yiɣisina dɔɣiri bi shɛba ŋɔ maa chɛ ka ti zaŋ ti zaŋsim n-niŋ bɛ wumsibu puuni. Di ni nyɛ ti paɣisara mini ti nachimba zaasa gabaadaya. Paɣisaribila, a kom subu di malila wakati. Hal di nyɛla duu puni ka a yɛn su gba, di zaa di malila wakati. Nyin paɣisaribila, a yi nyɛ ŋun yɛn su kom, pahimi suɣilo. Binshɛɣu din gbaai kuriga pɔi di tu ni a su kom, amaa kuriga a ni kuriga awɔi ŋuna, di bi lahi niŋ kamata ni a fuɣi a zaɣim ka be shinshɛɣu ni su kom. Di bi chaŋ viɛnyɛliŋga. Din lan pahira, nyin paɣa, di tu ni a mi a paɣibu paɣibu di wakatinim ni nyɛ shɛli. Paɣimi paɣibu asiba, paɣimi paɣibu wuntaŋ ni, amaa dim suɣilo, nyini paɣisaribila. Binshɛɣu din gbaagi Ɛshai ŋun nyaaŋa zaasa, miri ka a lahi zaŋ binshɛɣu sitir shɛli din niŋ kom ni n-gba dundɔŋ ni m-paɣira bee n-gba samban ni m-paɣira din mali zuɣu biɛɣu. Lala wakati maa, lala saha ka zuɣusaa ni moma laa saha ka bɛ gba chana. N yɛrila alizinnima, lala saha ka bɛ chana. Din lan pahiri nyɛla nyin paɣisaribila dim suɣilo yuŋ baanjira, yuŋ baanjira. Ti zomi Naawuni, ti zomi ka chɛ li. Zaɣ biɛɣu n-nyɛ li. Musulinsi puni gba bi ti yɛri ti Dagbanli puni. Ti zomi yi ka chɛ li. Bee nyin paɣa ŋun nyɛ yili yidaan paɣa zaasa, zom yuŋ gɔrim, zom yuŋ chandi, zaɣ biɛɣu n-nyɛ li. Hali nyin nachimbila, ka a chaŋ yɔɣu ni ni a ti damdi, zom a Duuma Naawuni zom tia gbinni, miri ka a damdiri baanjira tia gbinni. A mi mira ka so mi o yili, ka yili maa nyɛ kaɣimu ha, ka nyin dii chaŋ mɔri maa ni nti nya yili maa lan ni me li zali, ka na bi mali li zuɣu ka a kpe di puuni nti yuri ka a damdiri baanjira. Zaɣ biɛɣu n-nyɛ li. Lala ni buɣisiri so shɛŋa ŋɔ maa, lala soya maa ka lala zuɣusaanima ŋɔ maa bee lala ka ninvuɣ biɛri ŋɔ maa, lala soya maa ka bɛ chani dola. So nyin ninvuɣ so ŋun yuri lala chandi, a ni kɔbi yɛlli. A ni kɔbi yɛlli. Di zuɣu ti zom Naawuni ka pahi suɣilo ni chandi shɛŋa beni ka ti zo n-yi ka chɛ li. Hal ti kpuɣila binshɛɣu kaman woligu saha. Woligu saha nyin yili yidana, kpaŋmi amaŋa ka a wumsiri a a sulinsi n-tamdi woligi saha dundɔŋ ni kpɛbu. Dabisa shɛŋa beni, di bi tu ni yi kpɛri dundɔŋ ni. Lala saha maa yi ti paai, lala dabisili maa ŋun dee paai ka a dundɔŋ ni pɔhim shɛli beni, lala wakati maa ti a yi ti paai lala pɔhim maa, dini n-su lala chandi shɛŋa ti ni yɛri maa. Dini n-nyɛ ninvuɣ biɛri gba gɔbu saha m-bala, alizinnim gba chandi saha m-bala, bɛ gba malila dabisi shɛŋa bɛ ni yirina. Di zuɣu ti yi baŋ lala chandi ŋɔ maa, a ni nya ka ti gba zaa niŋ mali alaafee bee ka ti zo n-yi ka chɛ lala pɔhim biɛri ŋɔ maa. Di zuɣu binshɛɣu din paai wuni n-tiri maa, lala yuŋ paɣ shɛli o ni paɣiri ŋɔ maa, dini n-ti paag o paɣiri shɛli din paag o maa. Di zuɣu ti Dagbamba, ti Musulinnima, ti pahimi suɣiri ti nachimba mini ti paɣisara ka lihi binshɛɣu din paai wuni n-tiri maa ka zaŋ li taɣi ti biɛhigu. A ni nya ka ti mali alaafee biɛhigu kam puuni. Salaamu alaikum.